hac in pellicula duo carmina vel unum carmen et unum fragmentum recitare volo. Numerati sunt carmen catulli secundum A et secundum B. Incipiamus, igitur. Carmen Catulli secundum A. Passer deliciae meae puellae, qui cum ludere quae sinu tenere, cui primu digitum dar appetenti et acris solet incitare morsus, cum desiderio meo nitenti, carum nescio quid lubet iocari, et solaciolum sui doloris. Credu tum gravis acquiescat ardor. Te cum ludere sicut ipsa posse, et tristis animi levare curas. Nunc Carmen Catulli recitabo secundum B. Tam gratumst mihi quam ferunt puellae pernici aureolum fuis semalum, quod zonam soluit diu ligata. Gratias vobis ago, quia me ausculta vistis. Valete!